Je voudrais savoir, Ennio Morricone, comment vous travaillez avec Sergio Leone et comment vous viennent ces musiques. Et je vais demander à Sergio Gobbi de traduire. Qual è il rapporto con Sergio Leone nel lavoro e come l'ispirazione del tema musicale gli viene? Dunque, nel lavoro è un rapporto di amicizia e di chiarezza. Cioè, lui mi fa delle osservazioni, io rispondo a lui accettando le osservazioni oppure rifiutandole. Dans le travail, c'est tout d'abord un rapport d'amitié et de lucidité. Il fait des propositions, Sergio fait des observations, ils échangent leurs idées et ils arrivent à un résultat. Mais, par exemple, l'armonica, là, au début... Oui, la scelta, per esempio, degli strumenti musicali. No, in quel caso lì era sul copione. Io ho scritto la musica per l'armonica, ma l'armonica era già scritta. Oui, era già prevista dal copione. C'était déjà prévu dans le découpage. Mais chi ha avuto l'idea, Sergio o lei? Ah, non io. Io. È un'idea di Sergio? Non io. Io ho scritto la musica per l'armonica, ma l'armonica era sul copione. Si sapeva già che l'attore doveva suonare, anzi si chiamava armonica. Oui, j'ai dit à Ennio que je voulais une musique de mort, si vous voulez. Et alors je fais jouer cette Branson, je fais jouer l'harmonica. Il m'a donné un thème, si vous voulez, que c'était un thème initial, pas le définitif. Et après, nous avons essayé jusqu'à d'avoir le thème que vous avez écouté. Il y a donné un thème de début et puis... Oui. Quel musicien est-il, Morricone? Musicien classique au départ? Che genere di musicista è lei, classico o moderno? Ma è strano, io ho fatto degli studi serissimi e quindi volevo dedicarmi proprio alla musica cosiddetta seria, come lei l'ha chiamata. Io la chiamo tutta seria, anche quella del cinema. Soltanto un musicista di cinema deve assolutamente avere l'esperienza il più larga possibile, e in questo io, dopo gli studi, diciamo, classici, ho ricominciato da capo, proprio dal basso, a fare gli arrangiamenti per tutti, per molti. Oui, donc au départ, il a fait des études très sérieux en tant que musicien classique. Mais en tous les cas, pour lui, toute musique est très sérieuse. Alors une fois avoir fait ses études, il est revenu au niveau le plus bas et il a travaillé donc pour le cinéma. La musique de film est une musique sérieuse? Il a compris là. Dipende da chi la fa, primo. Secondo, è il cinema che vuole una musica con la più larga e più grande esperienza possibile, quindi è impossibile un'unità di stile come si richiede alla musica classica. Bisogna assolutamente essere pronti a servire il film e il pubblico come il pubblico sente, quindi questo è un compromesso che il musicista deve assolutamente accettare. Oui, il dit que l'unité de la musique de film ne peut pas avoir la même unité que dans la musique classique, parce que ça doit interpréter une œuvre, donc c'est surtout une sorte d'assimilation entre les idées du metteur en scène et se mettre au service du metteur en scène. Donc il ne peut pas y avoir une unité de style à travers toutes les musiques de film. S'il n'y avait pas eu Sergio Leone, est-ce que Morricone aurait été un compositeur connu? Se Sergio Leone non fosse esistito, lei sarebbe diventato un musicista conosciuto? E che ne so? Il ne sait pas. Che ne so? Io non so. L'altra musica è altrettanto bella. Sergio Leone dit qu'il a fait des musiques de film en dehors de lui très jolies. Non sono un indovino, comunque debbo molto a Sergio Leone, quindi debbo molto proprio a lui, e poi in particolare al suo stile, cioè è uno dei pochissimi, forse l'unico potrei dire, regista che si condiziona alla musica. Questo è un grandissimo sacrificio e un grande elogio che io posso fare a lui, perché da questo condizionamento che lui vuole poi riscatta tutto, musica, attori. Parce qu'il dit que Enrico Morricone dit qu'il doit beaucoup à Sergio Leone parce que c'est peut-être le seul metteur en scène qui conditionne à tel point le musicien pour lui permettre de s'exprimer sur le plan cinématographique totalement.